Ҫурчӗ те, картинӑсен сӑн-сӑпачӗ те ҫӗнелӗ. Шупашкарти Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн Константин Иванов урамӗнчи галерейинче юсав пырать. Атӑл хӗрринчи ҫурта 1911 ҫулта Федор Ефремов купса лартнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен кунта Чӑваш автономийӗн тӗп суйлав комиссийӗ пулнӑ. 1972 ҫултанпа вара ӳнер музейӗ тӗпленнӗ. 100 ҫултан та аслӑрах ҫурта иртнӗ кӗркунне юсама пуҫланӑ. Музейра нумай япалана ҫӗнетӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах аваллӑха та упраса хӑварма тӑрӑшӗҫ. Калӑпӑр, иккӗмӗш хутри кивӗ паркета якатса лайӑхлатӗҫ, пӗрремӗш хутра вара ҫӗнни сарӗҫ. Ҫурт тӑррине специалистсем туса пӗтернӗ те ӗнтӗ. Чӳречисене улӑштарнӑ, хӑрушсӑрлӑх йӗркисем тӑрӑх вӗсене решетке тытмалла. Халӗ стенасене сӑрлама хатӗрленеҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсем кашни пӳлӗмре расна пулӗҫ. Пилӗк тӗс хатӗрлерӗмӗр. Кашни пӳлӗмӗн хӑйӗн тӗсӗ пулмалла. Икон кӑтартакан пӳлӗмре хӑй тӗсӗ пулмалла, тата хӗрлӗрех тӗс пулать. Ӳнер залӗсенче тӗсӗ тоже урӑхларах пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫав кӑткӑс ӗҫе пирӗн тӑвас пулать. Ӗҫ тата пирӗн кунта нумай, но вот 19-мӗш ҫул вӗҫне пирӗн ҫак пӳлӗмне ҫеҫ мар, фасадне, благоустройство урамра асфальтне хурса ҫӗнӗрен брусчатка хурса ҫавӑн пек пӳлӗме ҫак ҫурта юсаса ҫӗнетсе хитрелетсе хӑварас кӑмӑл пур пирӗн. Ҫурта ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 15 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене дизайн фирма ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтермелле. Музейри вырӑс тата ют ҫӗршыв экспозицисен уйрӑмӗнче 400 ытла картина упранать. Юсав вӗҫленсен вӗсем хӑйсен вырӑнне йышӑнӗҫ. 80 ӗҫе, ҫав шутра Куинджи, Серов, Левитан, Фешин картинисене Мускава Третьяков галерейине курава илсе кайӗҫ. Унччен вара вӗсене реставраци тумалла. Ҫакна валли маҫтӑра конкурс ирттерсе суйлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Екатерина Янгалакова.